mau ao sinasina, po Aso Gafua o vaiaso e taitasi i le itula e 8 i le afiafi. Aua ne i misia. Faatalofa i le maiuaga o le tatou atunuu i lenei vaega o le afiafi, se faaopoopoga o le tatou polokalame o le lau ao sinasina. O le saa mai o faiva o tatou matua, ua loa le silafia ia, i o latou galuega foi sa fitaituga i ai i aso ua alu. Ia, ae manatu le tatou polokalame e maua ai se aoaoga taua ia, mo tupulaga lalovaoa o tatou atunuu, aemaise o le faafofogaaga a le tatou atunuu. Le vaiaso na tea nei, na o tatou faasoa ai ma le tina matua ia Leaupepe Tele Eseese Vaega o le afioaga o Faleasiu. Vaiaso nei, lea ua maua le avanoa faasoa ai le tatou polokalame ia ma le tama matua ia Peseta Satiamalii. Ia, usi le silasila ma le mimoa o le tatou atunuu. Saa mai foi ia faiva o le tatou tama, maua ai se aoaoga taua, aemaise o le faafofogaaga a le atunuu. Usi mai lau silasila ma le maimoa. Muamua ia ona faatalofa ma faafeiloai atu i paia o le au maimoa ma le au faafofoga a le atunuu. Ia i aiga ma a latou tama, tama foi ma o latou aiga, faleupolu na tofi. Ia aemaise le paia o le Ekalesia, Taitaifono e faapea foi le au toeaina ma le mamalu le aufaigaluega a le Atua. Faafetai malo le soifua, malo le folau o lenei ua tatou i ai i amataga o lenei tausaga. Le agalelei ma le alofa o le Atua ua tatou aulia mai ai. Ia tatou alomutu atu i le Atua, ia tatou folau faatasi o a feau ma galuega o taitasi ma galulue ai, faalagolago ma faamoemoe i fesoasoani ma taitaiga a le tatou Alii e ai. ʻO Lapaulo i lona atalii faaleagaga o Timoteo, ʻo toeaina e pule lelei, ia tauaogaina i latou ona faateleina atu i ai o le mamalu. Ae fesili i e galulue i le upu atoa ma le aoao atu. Ae fai mai upu o le pese a le toeaina o Mose o lo o i le tusi o Teuteronomi, ia e manatua aso o le vavau. Mafaufau ia i tausaga o lea tupulaga ma lea tupulaga. Fesili atu i lou tamā na te tau mai ia te oe, o outou toeaina foi, latou te fai mai ia te oe. O lo o taʻau i totonu o ia upu, le tamaoaiga o nai o tatou tuaʻā matutua o i latou na o latou asa le gasu o le taeao, ma se i tausesema ni manu, auā uga tupulaga fai aʻe. O lo o aumai i upu foi nei le taua o le toe tepa i aso ua alu, ma le fesili a tupulaga o nei ona aso, ae se i sasaa faaoti le utu a le faimea i le tamaoaiga o le soifuaga na asa e tuaa, e fai ma moemoe fou, a o se fafagu e tūlogologo mo tupulaga lalovaoa o le talutalu fou. O lenei afiafi ma le tatou polokalame o le Lauao Sinasina, ua maua ai se laolao o le Afioga ia Peseta Tuilaepa Satia Malii Tuleiga Peresetene Petero, o se tama ua 86 tausaga le matua o lona soifua, o le afioaga o Vailele. O se tama ua loa lona silafia i le tele o luitau ma faafitauli, aemaise foi o se tama sa tele lona sao i galuega a le Malo, aemaise o nisi o galuega sa mafai ona galue ai. Atonu e taua le laulau sasaa mai o faiva o lenei tama, sa tiu ai i taimi o lona talavou e faaosofia ai moealuaga i tupulaga o lenei vaitau. O le silafia o lou igoa, ia muamua Peseta, Peresetene Beteli, ia, le suafa o le aiga i si o matou aiga o lou tama i Puapua. Ia, o lona lua, matai o lo o Tuilaepa, i le afioaga i Sapapalii, aiga tau foi si ou tinā. Ia, a o lo o matai tulafale i lo matou nuu nei ia Satiamalii, ma o le Aleinati too mai le afioga ia Teomatavuu, o le tasi o le falefia o le. Ia, ona o nai galuega sa feagai ai i lo matou nuu sa taumafai ai, ia pei lava sa aumai le faalagolago i lou fesoasoani nai toeaiina ia ua tele ina matutua, aemaise lava le tulaga sa feagai ma le afioaga lenei, o le leai o ni fanua eleele. Ia pei sa faalagolago mai talosaga mea mai auga Palemia o le tatou Malo. Ia na la sa i ai le finagalo o le Afioga te malie ae talia le. Ia, ae leai se mea e afaina ai, aua e na ou saofai lava i le saofaiga a le matou nuu. Na uma lava ou saofai muamua i Savaii ou sau, gagau le aupolapola i ai, faga o le matou nuu. Pei o tulaga. Ia ma aloaia ai lava ma ou saofai i le saofaiga a le matou nuu. Ia, ae ua le mafai ona faaitiitia ai le agaga. Sa i ai i tama matutua. Ia, ua teena foi le isi matai ua talofa foi i suli o aiga la, ina ua ofo mai foi le isi tulafale matua lava tofa ia Faoasau Seiuli Ausa. Fai lou matai i le talotoa. Ia, fai le faafetai. Lava ia. Ia, o lou tama, Nimarota Petelu. A lou tinā o Oneone ia Feta Petaia Vaelu. A matua o lou ou matua o Makeka, Makeka Petelu, Faaoo, Faaosala. Ia, o laua sa avea ma uluai faifeau o le Ekalesia nei, ia o le taimi foi lea o pei lava o tau lava o le Lamosa, aua o lea faatoa sui nei CCWS lea ua i ai EFKS. O lo o manino i le saunoaga ma le talanoa a le Afioga ia Peseta, o ia o se tama ua loa ona alaala maumau i le afioaga o Vailele. A fua foi i ai, o tuaa o lona tama le susuga ia Maketa Peteru ma le faletua ia Faosala Peteru. Fai mai o uluai faifeau ia le afioaga o i ai le nofoaga tuai sa aumau ai le nuu i aso ua mavae. Seia oo mai foi ina nofoia le nofoaga fou ua i ai le afioaga e oo mai i nei ona aso. O lona tuaa foi ia Nimarota Peteru ma le faletua ia Oneone, sa avea ma faafeagaiga a le afioaga ma le Ekalesia EFKS, seia oo ina tuumalo i le 1965. O lona uiga, o se tama ua loa lona silafia e le gata o le tulaga sa i ai le afioaga i lona nofoaga tuai, ae faapea foi i le nofoaga fou ua i ai nei. O le lotu e masalo po o i le tau fuafuaga i po o le 1870 sa i ai, leaga o le aai tuai o le matou nuu, Masalo la e o lalo i o. A tou oo i ai e pei a e sau mai o pei o se alia le mea e alu lava e tau i o i le mea la e i ai. O i ina la sa nonofo ai le nuu. A o le 1925, faatoa maua ai le mea lea ua i ai nei lea ai. Tausaga lea 1925, ia, ua maua le aai fou lea. O le taimi lea ua, masalo o lena tou te silafia ua tulai mai Niu Sila pulea le tatou atunuu, ina ua malolo ia le Malo foi malosi sa faoa a tatou mea Siamani i le 1900, pei o le 1900 lea na e oo mai i le 1914 lea na toilalo ai i le taua foi lea. Ia, o i la le ua tofia mai ia Niu Sila foi e malo soo faatasi. Vaaia le tatou, pei la o i ina lea faatoa tafa ai maua se vaega e tala mai ai le nuu i le latou aai, ua faaletonu lava le mea ua i ai le matou le 1925, ia lea la na faatoa maua ai lea. Le alu atu lava lea i le itu i tai o le auala e tau i o le itu la i tai, e le aafia ai le mea lenei. O mea nei o fanua ia faatoa saili mulimuli, lea la e mafua ai lau tala na ala ai ona maua le e pei o le vaitaimi lea ua taumafai e talosaga ma fai. Ia, o le 1982, lea na faatoa topule ai maua le 25 eka muamua lava tatala mai mo le matou. Ia ma vae nofoia. E ese foi le tamaoaiga o lea foi lauao sinasina o le afioaga o Vailele ma le Ekalesia EFKS. Aua e le gata o se tama ua loa lona silafia i tulaga ma le soifuaga o le afioaga, ae toatele foi auauna a le Atua sa o latou mafuta mai lava i ona tuaa, seia oo mai le susuga ia Siaosi ma le faletua ia Souopuava Salesulu, o lo o latou pale feagai i le galuega a le Atua i le aso nei. O le 1965, ia, maliu ai le toeaina. Ia, na saili foi la lea o tulaga masani foi se faifeau a Ekalesia. Ia, sosoo mai la lea ma le susuga ia Lonitona i le afioaga i Vaea, i Vaiala, ma lona faletua Lamauga. Ia, galulue la lea i i, ae na tatala le feagaiga. Ia, sosoo mai la lea ma le faifeau o Setu, Setu Suasua ma Kopi. Setu o le tuai Sa le faletua pe se le pe se o kalimanku. Ia, uma atu la lea o le susuga ia Setu. Ae aumai le faifeau o Lopati ma Valisa e omai mai Tutuila. Ia e tasi le tausaga ae faamavae fai mai e fia alu e faaauau le taumafai. Ia, ia ona sosoo mai loa la lea ma le susuga ia Ioapu, Talilagi, faifeau seia oo lava ina ua maliu le susuga ia Ioapu. Ae na avea lava ma toeaina, na aua i le tofi toeaina a le pulega i le susuga. Ia, O le Ioapo la lena lea maliu i le 2009, 2009. Ia, ae matou valaauina loa le susuga ia Siaosi Salesulu ma le faletua e 90, e afe, ia, 10. Ia lea la o lo o matou galulue lava i le Ekalesia ma le susuga i le faifeau ma lona faletua ia Souo Puava. E ui ua 86 tausaga le matua o le soifua o le tama ia Peseta, ae pei o le faamaumauga ua maea ona tuuina i masini komepiuta le mafaufau o le afioga ia Peseta i lona soifuaga aoga, mai lava i le tulaga lua a le afioaga o Vailele, seia oo mai ina sue i le suega a le TTC po o le aoga faafaiaoga i le 1956, ma ulufale ai i le tausaga e 1957, seia oo ina faaiuina lona taumafai i le aoga faafaiaoga i le 1959, ma avea ai ma faiaoga faauu. E le galo i le talatalaga a le tama lona soifua aoga, aemaise o lo o manatua foi e Peseta nai faiaoga sa fai lo latou sao i le aoaoina o lona olaga sa i ai i lena vaitau. Amata ai i le tulaga lua a le matou nuu. Taimi na faiaoga ia teine o Malo, teine Vaiala. Ia, a o le toeaina o Toelupe, faiaoga Malo sa, a, pei na o le toatolu faiaoga foi na i lena vaitau. Ia, a o tama leaga e saua o tamaloa. Ia, e i ai la le taimi ua leai se matou tulaga lua, na ma ole ma si ou tuafafine ma aoga i tulaga lua Moataa, taimi na o faifeau ai le toeaina o Vaai Mamao ma lona faletua o Sigalu i Moataa. Ia, pei ua talia gofie ai foi i le ao tulaga lua na faapea o le fanau a le faifeau le ia, aoga ai loa la lea i ina i tulaga lua ai. Ia soo loa la lea ma le aoga i Manuafou. Ia pei o olaola le igoa o le aoga i na vaitaimi, le aoga a Misi Uaita. Faapei o le misi lea. Ia, 52, 52, 53, 54, e oo i le 5 o aoga ai. O pule le tamaloa na o Komisi Falai Saleimoa. Ia, a po'a tama. A o faiaoga e leai ni faiaoga, o faifeau sa ia. O le toeaina o Palale nai Oti, o le toeaina e avatu foi e pe le isi maka. A o le faaiaia e matautia i na vaitaimi e pei o tagata sa. Ia, o lena, o le isi faifeau o le faifeau ou te manatuaina o Timoteo Siulagi, o Setu Masina, Setu Solomona, o Niu Samoa. Ia, o faifeau uma, ia o isi na ave i le Ekalesia i fafo, e i ai la Niu ma Setu lena Masina sa i ai. Ia, na omai faiaoga foi ia ma fai nisi galuega a le Ekalesia. E uma la le i le 56 lau faiga o agai i le TTC, le aoga faafaiaoga. Ia, o la le i ai, o le 57 lau. 57, 58, 59, 3 tausaga, ia, ua faaiuina i le manuia. Ia, e la la na avea ai loa ma faiaoga faauuina Malo i lena vaitau. Na iu le taumafai o Peseta i le 1959, a o le tausaga e 1960, na amata ai lona valaauina faafaiaoga i le aoga tulaga lua a Aleisa. O le 1964, na faamavae ai mai le galuega faafaiaoga a o avea ma pule aoga i le aoga a Vaigaga i Faleata. Ae a to manatu mai le 1960 seia paia mai le 1964, e tusa ma le 5 afioaga sa auauna ai lenei tama i le aoaoina o alo ma fanau i le poto salalau. Na ou muamua ona tofia au e uka i Aleisa, e pei sa taua o le Labour Party. Aua o afakasi uma le ia le tagata foi na returned soldiers. E oo mai la le pei o le nofoaga la lena ua tatala fai ona faatau ai o latou fanua. Ia, le 60 lena, 61, na toe siitia mai au, ave i tua i Lotofaga. Le afioaga o Fiame, le aiga Salevalasi. Ia, mai le 61, 62, ia ua ou alu atu i Magiagi, e aoga ai i ina. Ia, sosoo atu ai ma soso atu i ina i Kaugamagogo. Ia, le 64, 1964, ia te i ua valaauina ai au e fai ma ulu aoga o le aoga i Vaigaga i Faleata. Ia, o le taimi lena o faifeau ai le toeaina o Poasa, tasi o tama iloga o le Ekalesia, ia Taitaifono. Ia. Ia, na ou galue ai la le, ha? E, a le 1964, ia, ou faamavae. Sa tau tomanatu le polokalame ina ua faasoa le tama i lona soifuaga faafaiaoga ma le afuaga na faamavae ai ina ua sala lana sasa sa tau aoao ai fanau i nā vaitau. Ae o le tau tomanatu lea a le tatou polokalame i le fitaituga o nai faiaoga i le aoaoina o fanau e fai o amio, ae o le tau aoaoina ina ia atamamai ma popoto. Peitai o le naunau alofa o lenei tama ia lelei fanau, na afua ai ona sala lana faatinoga, ma ia manatu ai o le a faamavae mai lana galuega faafaiaoga a o avea ai ma puleaoga. Ae o lana faamavaega lea i le 1964, na manatu ai se i sue i le Ofisa o Leoleo, se i malamalama atili ai i le Tulafono. Na faamanuiaina ma ulufale ai i le Ofisa o Leoleo i le tausaga lava lea e 1964. Ia, a taimi foi o aoga i na vaitaimi, ia o le matutua ia toeitiiti liliu mai se tamaitiiti aoga atu. Soa ata ita pe a ata, ioe. Ia, a le ula vale. E le ale, ia sasaga le si foa ai le ulu o le tamaitiiti. Ia, aumai loa le aiga aumai i le ofisa o leoleo. Ia, i ai foi nai au felegi i le ofisa o leoleo, ua tau atu ia te au, o lea ua aumai le, e i ai le tagi lea ua aumai ia oe. Ia, ou sau loa kokope le matou aiga, si ou toalua. A o sue le i kona ma wai fai nei ifoga. Ia, na alofagia lava foi e le tulafale ma lona tausi. E mai, ia e le iloa atu foi amio a tamaiti leaga e faigata, ioe, ala tatou o e tatalo. Ia matou omai lava la i le ofisa e tatalo. Ia, ala. Ia ua uma loa ou sao mai i le mea lena, ou faamavae loa i le ofisa. Aua ua leai se fesoasoani a le ofisa, a pau le mea na ugai, ave i le ofisa o leoleo. E le i... Ia, ae ua alofagia e se a foi auala ua mafai ona toe fofo alamea ai le... Ia, sau loa la le matou aiga, ua te i ua tupu ai lou mafaufau. Sina ua sue i le ofisa o leoleo. Se i aoaoina au i le Tulafono aua leaga ou te le uiga. Ia, lena la sa talia ai au ai le ofisa o leoleo. O le taimi lea o le Komesina o Afonso, Afonso Philip, pei e tele i tama e fai faaiu sa ia, ia Afonso, o le Superintendent, e sui. Aua na pau ia o tulaga foi na le sa ia i o lavea o Nasalia Smith, o i le ofisa traffic sa faauluulu ia Pau Young. Ia, a o i le ofisa suesue o le tai o le o Sani Schuster, le tama o le alii lea ua Minisita nei i le Ofisa o Leoleo. O ia lena sa i le ofisa lea o tau o le CIB, Criminal Investigation Branch, i lena foi vaitaimi. Ia, o i ai lalo i ina ma le ofisa foi lea o le Immigration Office. E avatu i ai leoleo e fesoasoani ia Kinoa i le fai, ioe, e le, a le i i ai le tulaga lea ua i ai ua moku, ioe, faiga o pepa ma mea o tagata e fia malaga. Ioe, na sa process ai ia pepa o tagata. Ia, a faigaluega e ala lea i le ofisa o leoleo, seia oo mai i le, ia, po o le 72, ia, o faamavae ai foi. Faafofoga maua le paia o le tatou atunuu, aemaise o tatou uo ma paaga o maimoa mai atunuu e mamao. Taua o le faasoa a le Afioga ia Peseta Tuilaepa Satimalii. Ia, ua sasaa mai foi le faiva, ia aemaise foi le talaaga o lona soifua e fai ma sao o le tatou polokalame o le Lauao Sinasina mo lenei afiafi. Ae manatu o le a fai se tatou malologa puupuu, toe taliu mai, faaauau le talaaga o le soifuaga o le Afioga ia Peseta. Lauao Sinasina, po Aso Gafua o vaiaso taitasi i le itula e 8 i le afiafi. Aua ne i misia.